Bueno, ¿qué tenemos el día de hoy? Me encontré un ruido en la compu y resulta que encontré por acá adentro este tornillo. Así que ahora tenemos que ver de dónde es este tornillo. Así que el color que tiene es de color cromado. Así que tengo que buscar acá los tornillos cromados. Por lo que veo que hay un tornillo cromado. Los de acá son negros. Acá vienen los que agarran. Vamos a sacar esto también para limpiar. Y vamos a ver dónde es ese tornillo cromado. Muchos tornillos cromados no hay. O falta de acá, o tiene que estar en algún lugar. Bueno, por lo que estoy viendo... ¡Ay! Ya lo encontré. Mira. Tornillo cromado. Y... ¡Mac! No hay tornillo. Ahí está. Perfecto. Ufa. Listo, ya lo encontré. Ahora lo vamos a poner acá. El tornillito. Ahí está, mira. Bueno. Parece que va a ser complicado. No parece entrar. Andrés. Yo te voy a hacer entrar ahora. Ahí está. Yo estoy. Les decía que yo estoy descalzo, Estoy descalzo. Tocando el piso. Para evitar... Ahí está, mira. Ya que estamos a controlar todos. Ok. Ustedes me van a decir, ¿y cómo sacaste la tapa? Y yo siempre les digo lo mismo. No se preocupen porque cuando yo la armo, ustedes las van a desarmar. Así que no se preocupen. Acá lo que vamos a hacer es... Vamos a sacar estos 4 de acá, que tienen 4 tornillitos, que acá tiene pasta. Y vamos a sacar el ventilador. Con toda la precaución del mundo. Y ya les digo, esto no es una Caterpillar, así que todo con
muchísimo cuidado. Sacar acá. Vamos a sacar acá. Vamos a sacar acá. Y a ver esto. Sí, señor. Sí, señor. Me gusta. Esto aparentemente se lo ve bien. Pero igual lo vamos a soplar. Eso lo vamos a limpiar. Le vamos a poner pasta que tengo por acá. Bueno. He vuelto. Vamos a limpiar acá. Le vamos a poner de esto. Vamos a poner esto, así ya le dejamos chiche bombón. Ahí está. Limpiamos esto. Ahí está. Ahí está. Acá. Ahí está. Esto por un lado. Ok. Ahora vamos a sacar. Nos corremos por acá. Con cuidado esto. Mirá vos la tierra que tiene. Y toda la mugre que hay acá al costado. Mirá. Bueno. Este tiene 1, 2, 3 de color negro. Ok. Los vamos a poner acá. 1. Siempre tienen que fijarse que los tornillos sean o todos iguales o todos distintos o como cornos sean. Así que ahora les voy a mostrar. Miren. Estos tres son de arriba, esos son del medio y esos son de abajo. Y como saqué los del ventilador, uno es más largo y dos son chiquitos. Perfecto. El otro día, un suscriptor me decía por qué el video de las lamparitas dura 44 minutos. Sencillo. Y por ahí alguno de ustedes también se lo esté preguntando por qué carajo el video dura 44 minutos. Muy fácil de explicar. Si yo le muestro un video, imagínense esto. Esto lo tengo así, ¿no? Y yo empiezo. Yo esto lo voy a hacer 2 veces para que ustedes vean.
Tema de hoy, mi granja. En mi granja tengo un tractor, tengo 3 gallineros y tengo 3 cosechadoras. ¿Vieron lo que hice? ¿Con qué propósito está hecho el video tan largo? Con el propósito de que si lo ve un checheno y no entienda el idioma, sepa que tengo que sacar estos 4 tornillos para llegar acá y poder limpiar. Porque si yo les muestro que saco 4 tornillos, corto, después aparece que acá no hay nada, les digo, tengo que sacar 3 tornillos, corto, y acá no hay nada, el video es de 5 minutos. Pero el chabón no va a saber que acá hay una fichita, acá pasan los cables de la antena, no va a saber todo eso. Entonces, ¿de qué me sirve hacer un video donde les diga, tengo que sacar esto, pongo pausa, lo saco, tengo que ponerlo, pongo pausa, lo pongo? No sirve un video así. Si uno hace un video, es para explicar, che, hay que sacar este tornillo, que es más largo, este que es más corto, este que es más corto, la ficha de acá y listo. Por eso el video dura 40 minutos. ¿Me explico? Entonces, si alguno se pregunta por qué dura tanto el video, porque le explico cómo hay que sacar cada tornillito. En el video de las luces del otro día, a lo último, poner una lamparita es de 3 minutos. Porque después vieron que se puede poner de arriba. Entonces esa aclaración me vino bien para mostrar. Me vino excelente eso. Eso me vino perfecto. Miren, acá tengo. Acá tengo. ¿Ven? Acá está. Si yo tengo un video así, le digo, bueno, ahora vamos a sacar esto, y se lo traigo con todo esto desarmado así, cuando lo ve el chocolobaco no va a entender un pingo de cómo se desarma. Entonces, bueno, yo le explico todo. Si el video tarda 80 minutos, perfecto. Ahora, vamos a sacar esta fichinga. Yo tenía de otra pincita y no sé dónde está. ¿Con qué lo puedo sacar? Ahí está. Listo. Ahora lo que vamos a hacer es desenganchar uno por uno la antena que viene por acá. Que viene por acá. Que viene por acá. Así no le desenganchamos. Ahí está. Y se desenganchó. No importa. Porque el otro día la puse y se había desenganchado. Así que ahora la tengo que poner
Esto es lo que no me gusta. Ahí está. Ay, Miguel. Bueno, ahora, ¿cómo se limpia esto? Primero, hay que tenerlo con la mano. Porque si ustedes le dan con el ventilador y esto empieza a girar, explota. Se quema. Se quema. Así que, con suavidad, se le da. O con un pincel. O... Mira. O con un ventilador, el del pelo, sin que la patrona se dé cuenta. Y listo. Ahí está. Excelente. Ahí está. Perfecto. Tengo que ver lo que estoy haciendo y cómo se lo estoy mostrando a ustedes. Este es de cerda dura, así que está copado. Impresionante la tierra que acumula esto. Perfecto. Para que achico, a ver si puedo achicar. Sí, perfecto. Bueno, ahí está. Bien. Perfecto. Bueno, entonces esto lo dejamos acá. Esto lo fijamos que esté limpio. Perfecto. Y ahora lo que tenemos que hacer no sé cómo sale esto, che. Vamos a investigar, Vamos a investigar. A ver. Vamos, con las dudas nos vamos a cagar. No tengo ni la más puta idea de cómo carajo sale esto. Para acá no sale, para allá no sale. Ahí. Ah, qué boludo, esto es la memoria. ¿Viste cuando tocas y estás en pelota de la vida? Bueno. Ah, concha de su madre. Esto da presión. Se corren las patitas para acá y sale. Esperen que esto me está dando mucha sed, voy a tomar agua. Bueno, F tomar agua. Le ajustamos el tornillito acá. Le ajustamos el tornillito acá. Este está puesto. Esto está limpio. Ahora es otra cosa. Así que ahora le vamos a poner. Esto es de la antena. Que viene por acá. Pero es impresionante la tierra. La tierra que junta esto. Esta es la antena de... No.
Bueno, qué sé yo. No les quiero mandar fruta, la verdad. Yo sé que esta es la antena porque mi hermana me dijo, che, esta es la antena. Ah, bueno, listo. Después no me diga más nada, bueno. Y este es el disipador. Esto se calienta, el ventilador chupa de abajo y tira por acá. Entonces, ¿qué pasa? Cuando está andando y yo veo que acá hay temperatura, yo pongo la mano acá del otro lado, que después se lo voy a mostrar, y siento el vientito. ¿Qué pasa, hija? ¿Qué no estás? Bueno, listo. Ahora vamos a... Ya te vieron pasar, Cata. Ahora vamos a enganchar de nuevo esto como estaba. Esperen que les voy a mostrar, ¿ven cómo es? Acá. Entonces el cable pasa por acá, viene otra vez por acá, viene por acá y acá viene acá. Así que vamos a pasar el cable por acá. Vamos a pasar el cable por acá. Vamos a pasar el cable por acá abajo. A ver. ¿Se ve? Sí, bueno, se ve. Vamos a pasar el cable por acá arriba. Vamos a pasar primero el gris. ¿Cree que pase primero el gris? Bueno, listo. El gris pasó. ¿Cree que pasemos negro ahora? Listo, el negro pasó. Ahora esto acá va metido adentro en la ranura. Ahora les muestro cómo queda. ¿Ven? Ahí tiene una ranurita donde entra ahí, viene otra vez por abajo, vuelve a pasar por arriba, lo tengo que enganchar. ¿Dónde está? Por acá. Y esto lo tengo que enchufar ahí. Ok. Sacamos la luz. Podemos enganchar por acá. ¿Por qué? Porque yo quiero que quede todo como estaba. Si no, esta pincita que no tiene fuerza. Y se salió de nuevo. Listo. ¿Te querés salir? Salite. Ahí está. Listo. Ay, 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 ay. Ahí está. Se salió de nuevo. Ok. Ahí está. Listo. Y esta viene acá. Acá. Esto hasta ahora no hay ningún misterio. Sacar y poner una fichita. Ahí está. No hay nada de misterio. Acomodar el cablecito por acá. Acomodarlo por acá. Acomodarlo por ahí. Ahí está. Listo. Esto viene por acá. Y ahora faltan los tornillos. Esto lo va muy apretado.
Acuérdense que el largo iba acá. Esto va apretado ahí. Tranca. Listo. Ahora vamos a ponerle acá. Es una desgracia lo que le estoy poniendo, ¿no? Es más, me parece que es muchísimo. Me parece que es muchísimo. Porque esto cuando apriete va a reventar para todos lados, va a ser un enchastre, ya sé, muchachos. No, va a ser una bestialidad. Es una guasada lo que le estoy poniendo. Ahí está. Vamos a sacar este. Listo. Es una guasada, hermano. Este está sucio. Es una guasada lo que le estoy poniendo. Esto, ¿sabe qué? Va a ser un desastre. Pero bueno, no importa. No hay problema. Me pueden cagar a pedo tranquilo. A ver cómo queda. Bueno, tan mal no queda, guarda. Guarda, ojo al piojo. Tan mal no quedó, Ojo. Ojo, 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 ojo. Ojo al piojo. Ojo al piojo. Ahí está. Lo ponemos acá. Y volvemos a ajustar despacito. Ya les digo, así que por eso a veces los videos duran tanto. Porque si no lo explicás o no mostrás, aunque sea el pequeño paso a paso, no te lo pueden ver en otro país. Por ejemplo, yo veo otros videos de que por ahí tengo que hacer algo y por ahí veo los brasileros y no entiendo portugués ni una palabra. ¿Vos me entiende? Bueno, entonces no entiendo, pero veo cómo hacen el paso a paso y entonces voy siguiendo, voy poniendo pausa, lo voy haciendo, voy poniendo pausa, lo voy haciendo. Ahora me rompe las pelotas el que te dice un programa, que vos estás buscando un programa, te dice acá, te mueve el cursor así, te pone acá, pim pam, y te abre las ventanas y vos decís, para un poco, hermano, si vas a hacer algo, hacelo bien, despacito, explicando, esta es la carpeta, esta es la otra carpeta. No, abrís acá, lo mueves para acá y no te termino explicando nada. Déjate de joder. Déjate de joder. Mirá cómo estoy apretando, Mirá lo que son mis manos. Y estoy apretando con 2 dedos. Porque si le zafo la rosca, estamos en el horno. Estamos en el horno. Ahí está. Este está apretado. Este está apretado. Sigo descalzo, tocando el piso con el pie. Ok. Creo que no me faltó nada. Esto está limpio. Conectado, enchufado. Apretado.
Con esto saqué la tapa. ¿Dónde estás? Ah, con esto. Con esto. La sacás y le sacás la traba. Oh, ese, pero yo no tengo eso. No te da problema, yo te doy la solución. ¿Tarjeta vieja? ¿Le recortás la punta? ¿Se la afinás? Y es lo mismo. Es lo mismo. Tra. Y listo. Acá. Ta. Eso sí. Un detalle. Empezá del lado que no tenés nada. Porque si empezás acá donde tenés el USB, esta partecita, a ver. Esta partecita de acá de plástico de la compu es muy liviana. Entonces cuando la haces palanca la haces mierda. Entonces tenés que arrancar o de acá, que tenés buen plástico, o no te la compliques y arranca de acá. Track y listo. Y ahí la levantás. Así que bueno, vamos a hacer un chequeo. Mirá toda la tierra que le salió de adentro. Mirá. Mirá. ¿Eh? Entonces vos la llevas para que te lo limpien. Y bueno, hoy en día hay que ahorrar, muchachos. Hay que ahorrar. Entonces, ¿ya está todo limpio? Listo, nadie vio nada. Listo, ponemos la tapucha. Oh, la tierra que tiene esto. Lo único malo que tienen estas computadoras es que como no son gamer y vos le clavas un juego y bueno, un poquito va a calentar. Por eso esto se lo tenés que hacer más seguido. Pero bueno. Le quería cambiar la placa de video y resulta que esta placa de video, que no sé dónde carajo está de acá, no se puede cambiar. Porque ya viene acá. Ahora llega, alguno me dice, no, la placa de video está en tal lugar, ¿la podés cambiar? Bueno, no hay problema. Pero, bueno, ven, esto no sé qué es. Esto de acá, no sé qué corno es. Y el chavo me dijo que acá está todo. No sé. Y lo único que le puedo cambiar fue esta, que es la memoria, porque estas ya vienen acá y no se pueden cambiar. Qué sé yo, qué querés que te diga. La verdad no tengo idea. Y esto lo hice un día con mi hermano. Y me dijo, dale, vamos a hacerlo. Dale, no se diga más. Bueno, ahora cómo va esto. Esto va así, a presión. Momento que vi tierra. Yo le mandaría una gota de aceite, pero me parece que voy a hacer cagada, así que mejor no. Mejor no. Mejor no. Ya con esto es demasiado. Bueno. Listo. Acá tenemos puestos los tornillitos como van. Todo como va. Y esta tapita es muy sencilla. Entra a presión. ¿Ven? Así. Me debo comprar un trípode, ¿no? Escuchen. Listo. ¿Cómo se sale esto? Así. Ven que acá no hay prácticamente nada y ya está cerrada. Bueno, esto va así. Esta la ponen así. Fíjate cómo la rompo ahora, Espera. Porque una vez sale, dos veces... No, a ver. Ahí está, mirá. ¿Ves? Tuki.
Ahí. Y con este porque cuando sé las cosas te salen bien. Ahí está. ¿Eh? Se levantó. Ah, ese, pero la estás usando al revés. Bueno, aguantala, de vuelta. ¿Quieres que la use así? La uso así, mira. Así. Hace así, ¿eh? Tac, y ya la levantas, ¿eh? No hay tanto queremos. Ahora le cerramos de nuevo. Y nos acordamos cómo chanfle iban los tornillos. ¿Qué pasó acá? Esta gomita de mierda viene con esto. Y con la carcasa y viene con todo. Bueno. Goma Eva. Alazán se acabó. Ahora vamos a poner los tornillos. Tornillo. Tornillo. El tornillo que se me salió de acá no lo toqué para nada. Así que no sé cómo se habrá aflojado. La verdad no tengo la más tierna idea de cómo se salió. Le aviso que sigo descalzo, ¿eh? ¿Cuánto llevó este video? 37 minutos. Y si no haces el video... Va. Si no haces el video, ¿cuánto tarda? Y qué sé yo, 20 minutos. Ese ruido que se escucha es el aireador y el motorcito de la pecera. ¡Pelu! ¿Pelusa? Es una asquerosa porque cuando abro la heladera empieza a gritar como si... se terminara el mundo. Pelu. Y cuando se cansa de comer pepino no te lo come, vos se lo pones no lo come. Cuando se cansa de comer, no sé, perejil, porque el cobayo come perejil, pero el conejo no porque lo matas. El cobayo come perejil. El conejo come lechuga, pero si yo le doy lechuga al cobayo, le agarro una descompostura que lo mato. Así que, bueno. Listo. Ahora la limpiamos. Ahí adentro se ve que por ahí ustedes no se ven en la cámara, pero ahí adentro está el ventilador. Ahora la vamos a prender. Mirá la mugre que tiene esto, Dios santo. Se va a cagar. Ahora vamos a ver que tenga wifi, que tenga... Ah, no. No. Voy a limpiar la mesa primero porque le va a chupar el venti. Ay, me está faltando un cosito chiquito. Acá está. Organicémonos y tengamos todas las herramientas porque tienen que ver limpiar acá. Tornillo no sobró ninguno. Mirá lo que es la mugre, la tierra que salió, mirá.
Ahí está, ¿eh? Listo. Esperen que voy a limpiar acá. El tipo que ponía pausa y la llevaba a arreglar, ¿no? Le llevaba a arreglar y decía, ah, ya anda. Nada, mentira. Limpia nomás. La que se está una desgracia. Pimba. Bueno. Arrancar arrancó. Vamos a ver si tenemos wifi y todo. Ahí, perfecto. A ver acá, mira, al toque agarró wifi. Excelente. Esto no sé qué es. Son estos carteles de no sé qué. Listo. Chao, son cerrados. Listo. Bueno. Otra de 40 minutos, la gran flauta. Déjate de joder, hace videos más cortos, carajo. Pero bueno, es así como a mí me gusta explicarlo. Bueno, listo. Miren el despelote que tengo que poner para poner el teléfono. Comprate un soporte, carajo. Bueno, chicos, nos vemos en el próximo video. Ay, ¿dónde estás? Ya estamos. Listo. Ahora tomar los matecitos. A ver si arranco el venti. ¿Ves? Yo pongo la mano acá y siento calor. Y acá no siento calor. Pero acá sí. Eso me quiere decir que el ventilador ya arrancó. Listo. Eso es todo por el día de hoy. Nos vemos.